Иигэжэл нёдондо Артекта суг амарһан бүдэ хүбүүнэй хөөрэдэг танигдаагүй нютагта Серёжа хүрэжэ ерэбэ гээшэ. Нёдондо Артекта суг амархадаа, хүбүүд бэе бэедээ дүтэ дадажа, нүхэсөө һүүлээрнь бүхэли жэл бэшэг абалсаа. Тиигээд лэ Серёжа Буряад орон ошожо үзэдэг һаа, тэрэ «Улаан малшан» колхозой табатайһаа хойшо морёор гүйлгэдэг бүдэтэй уулзаа һаа, нютаг оронтойнь танилсадаг һаа гэжэ бододог болоһон юм. Нютагтамнай мориной урилдаан, һур харбаан үнгэрдэг. Талын үхибүүд ехэшүүлдээ мал ажаллахадань, хониной нооһон хайшалхадань туһалсадаг гэжэ бүдэ бэшэдэг һэн. Тэмээн тухай, тэрэнэй хоёр бүхэнэй хоорондо унаад ябадаг тухайгаа болон элдэб үнгын һонин юумэнүүдые бүдэ дуулгадаг бэлэй.